Ya Mas, ikut yo monggo, gak ikut yo alhamdulillah kan ngono Mas. Katanya Bupati ada cenderamata apa gitu. Hari pertama itu berapa besok Mas Linere sampean Mas? Lenre paling Purwoko. bawa 8 Mas. Kok kerwok. Yang anu Mas, yang parade itu koyo parade kan ada parade tuh. Di mana itu? Koyo cek sound Mas Po gak hadir. Pasuruan kayak itu. Nggak tahu acaranya kayaknya tanggal 10 11 apa 11 12 gitu loh. Ya kayaknya mulai besok itu Mas. Tadi kok udah datang cuman tuh loadingnya itu si anu. Sing Mas Amir iku ta Mas? Kayaknya Mas Amir lagi. Oh, gak ngerti nek Pak Amir yang pegang. Iya yang Mas Amir dipegang sendiri. Terus yang satunya itu kan ada Ko Indra itu yang operator itu. Kayaknya Mas Po gak bisa hadir, wong Mas Po buat status kok. Anu, ada acara balik. Adik kakak ya Mas. Iya Mas. Aku adik Mas David, adik kandung. Bawa berapa besok Mas Linere sampean Mas? Lenre paling Purwoko. bawa 8 Mas. Kok kerwok apa? Belum jadi. Kerwoknya sampean gede iku ta? Sing di pabrik iku. Iya tapi diperkecil lagi. Iya kudu diperkecil Mas. Koyo SR iku. Buanter loh itu tapi. Iya banter. Wong saya pernah ke sana kok di compare sama T24. Si unggul. Buanter lek banter tenan buanter. Cuman gede. Gede. Tapi itu diberi cari Mas dari bos saya. Bisa digantung. Digantung nanti. Bisa digantung jare mau dikasih berikat. Iya. Wajahnya mirip, iya saudara. Mas Bre tim 2 Mas. Meftah yang ke sini. Tadi WA saya. Aku Mas nang Bondowoso jare. Oh iya wes. Terus Mas Mehmet tadi pagi pamit cari ke Jawa Tengah. Tuh, Mas Mehmet. Yang budal Meftah Mas gitu. Oke wes. Apa Mas Bre iso hadir ya Mas? Insya Allah hadir. Yang tapi tanggal 12. Iya, masalahnya kan hotelnya iku Mas. Tak check in tos Mas. Check-in mulai kapan? Besok. Yo tak check in iki esuk sampean. Takutnya sampean datang subuh kan langsung istirahat dek kono Mas. Pokoknya full senyum wis dek sini sampean iku lho. Tenang wis. Ya oleh aku nang Malang wis tidur di mobil aku. Waduh, tidur di mobil. Jangan sampai tidur di mobil. Mari tidur di mobil sampean yang cek sound iku lho di Malang endi ku? Mana Malang Selatan Tengah Tebu? Oh, dulu itu di Celumprit. Lumprit. Kan turu di mobil aku be Mas Erno iku. Wah, iku. Golek hotel gak nemu iku adoh. Ya ada lek di sini. Ini Mas hotelnya cuma 500 meter dari lokasi. Enak kok. Maksudnya? Iya, enak. Wong selatannya kota kok Mas. Deket Mas. Enak, Selatan. jalan raya itu. Hotelnya apa Selatan namanya? pas baratnya. Riverset coba wis Riverset. Tapi ojo buka aplikasi ijo sampean. Wah, bahaya. Aduh.
Bahaya. Digebiri nanti sampean. Hotelnya Riverside mas, depannya kolam, depannya apa jenenge? Kayak karpot itu loh mas. Taman, enak pokoknya mas. Sampean nggak bawa nyonya. Ya gowo mas, tapi malam. Lek isu kan gak iso nyonya ku anu. Apa jenenge? Dinas. Dinas. Lek gak piket bengi ya tak gowo nang hotel. Ben be anu, Mbak E. Bahaya kok mas nggak dibawa. Sampean buka aplikasi hijau. Aman lah aku mas. Aku gak ciri mas wongi mas. Gak koyo sampean aku. Aman aku. Mbak Amel dibawa mas. Insya Allah mas, insya Allah ikut. Kurang mas Bre-nya iki. Mas Bre sibuk mas. Ya emang tak WA gak bales ya. Gak rolek memet mas. Info bisa Mbak kembali. Amel. Kok banyak yang tanya Mbak Amel ya mas. Besok itu suruh mampir-mampir mas. Malam itu ada yang nyuruh mampir di kafe opo, no. Terus di rumah makan apa, no. Bingung, masuk katanya mampir-mampir meneh. Ya, insya Allah tak jawab insya Allah mas. Besok mampir. Ada yang Lo sampean lo 1 tahun mas yang ditunggu di Bondowoso mas. iya 1 tahun. Enggak kan kemarin itu kan Aku duwe kejutan kok nang sampean. kemarin tuh banyak yang mau suruh mampir mas. Mampir di Probolinggo. Terus mampir di Bondowoso itu ada di kafe apa gitu loh. Mas saya yang punya kafe, saya pengen sampean mampir. Terus di Probolinggo itu juga ada, nggak tahu wis pokoknya DM no. Besok lo ada apa katanya Bupati ada cenderamata apa gitu. Hari pertama itu nang sampean Bre. Kok cere? Gak ngerti aku. Tadi rapatnya. Yang hari pertama apa acaranya mas? Hah? Hari pertama apa acaranya? Hari pertama itu sambutan tok ambe Jackson bareng mas. Iku. Itu dihadiri oleh wong-wong penting Bondowoso sak bupati ngono lho mas. Hari kedua. Ya iku live DJ wis. Saga be Mareta iku. Mas penataannya anu mas, aku 2 ke samping ke atas 6 yo. Kan di tengah aku mas. Iya sama semua mas. Ya lek Miftah ke samping jare. Mbok gak ngerti aku. Mosok digantung lek Miftah. Wong gowo keruwek iku. Aku tak gantungnya wis. Tiket 20. Tiket 20. Kok mirip? Iya mas. Tak duluran. Jumper apa battle jumper mas? Kalah aku mas. Kaos. Barik. Mosok aku kembar be sampean mas. Mirip. Kok kaos mas, akeh sing takon mas. Sampean mas. Besok ya ada yang anak-anak jual jersey gak kaos. Sip. Sing anyar iku ta? Sing diupload iku ta? Berik tapai Mas David. Apa iki? Oh,
kasih tapai Mas David gitu Mas. Kasih tape sampean gitu loh. Lempoan Mas David. Kasih Bondowoso kan tape Mas. ATM Biro 20 info Iya Mas loading. David bangun Mas. Nggak bisa ngomong Madura sampean nggak bisa. Kalau istri bisa. Ya istri sampean Madura kan ya Mas? Madura mana? Madura sini Bangkalan. Oh Bangkalan. Itu kan yang yang dibawa ke Jember itu ya sampean dulu. Sebentar aja ya, masih Laica, ngaji. Amel. Masih ngaji. Nih yang tanya masih ngaji. Oh. Adem sampean Mas, lihat duwe bojo koyo ngono Mas. Pindah lokasi mana Brewok? Tetap Mas, cuma di timur jalan Mas, pindah ke timur jalan Mas. Adem, Mbak Amel hadir. Insya Allah hadir. Saya itu sekarang bolo. Apa ya? Terserah istri, soalnya lagi hamil muda. Jadi kalau mau ikut ya monggo. Enggak ya enggak apa-apa. Tapi ya ikut terus. Kemarin ke Pati ya ikut. Ikut ya monggo. Ya Mas, ikut ya monggo, gak ikut ya alhamdulillah kan ngono Mas. Wah bahaya. Ya kudu ikut Mas. Kan ada nyonyai Mas Doyo Mas. Besok Mbak Amel karo nyonyaku Mas, tenang Mas. Aman. Le owner iki gak didampingi Mas. Yang asli Mas. Yang asli. Aku ya bos wajib ikut. Insya Allah Mas, insya Allah. Customer itu yang tapi. Mas info karnaval. Istri suruh ngesruk ya. Suruh ngesruk. Ngesruk. Ini pindah Widoro Mas. Iya ada baju bisa. Besok ready tapi terbatas ya, paling terbatas loh ya. Paling sekitar 70-an. Bawa berapa sampean? Cuma 70. Kalau kain sih. Anu Mas, pesan aku 1 M take bojoku. Oh iya besok siap. Diajak rojakan nanti. Ya pasti rujak Mas, pasti tak ajak rujakan. Mangae. Suruh libur Mas istrinya 2 hari. Suruh libur 2 hari. Gak iso Mas. Gak bisa dia ikutan dinas dia sudah. Anu di rumah sakit. Oh. Mas lek DJ Tanti ku piro Mas? Kalau ke Malang aja gini Mas. Kalau ke Malang loh. 20. Kalau ke sana ya bisa 2 ini. Ya iku. Aku pengen punya acara lagi nanti Mas, tapi acara anakku iku. Anak apa Mas? Gimana untuk beli set real ta bos? Your real Mas. Mas Owak. Aku lo masih loading Mas saiki Mas. Setasan mulai Mas.
Wis loading. Iku mas. Iya iku. Petasan mulai iku. Oh.